Naimbag nga rabiyo amin gagayem ken pisan. Kahit may manen nga idanon, inabarang nga panagkablaaw, kastamat iti panagyaman kata kayo. Maminsan pa ay katumuman na tayo ni Apo Diyos. Kada ito'y nga bundaway nga agsisinarak, uray pa babayan kada ito'y nga pamayan iti Facebook kakabsat. Tapno adalin tayo iti napateg nga so Diyos. Nga isu iti adadalin tayo iti maysa nga lawas. Dahito nga rutatay iti Sabbath School Lesson review tayo. Tapno adalin tayo nga nung unag. Dahito na isagana nga agpaay kada tayo nga isu iti mangtedmetlaan kada tayo iti lawag. Kaya padakkelin na iti panagpamati tayo kinapos. Ket agtalit tayo nga iti sauna ket isu iti putno. Agkararag tayo nga rutatay. Man nakabalin namin nga Diyos. Diyos na ayat. Nababayan ka daytang ayat mo, inted mo, daytoy na santuan nga Biblia. Babayan no Diyos iti panangidalan iti santong espiritu kadag iti pinilim nga lalaki ken babae. Nga isu iti nang isurat daytoy. Tapno madanon kami ket may pakaammo kada kami daytang ayat mo nga agpaay iti panakaisalakan. Dawatin mi nga rudo Diyos nga pinasantuan nga espiritu isukumay iti mangidalan met kada kami iti dayto nga oras panagat. Mawatan mi kumanga nananay o Diyos iti kayat nga sawen dayto nga leksyon. Dayto iti dinawat mi kay kariyan iti nagan na po ni Jesus. Amen. At datayon kakabsat iti maikapito nga leksyon kada iti quarterly tayo nga paulun na ket how to interpret the scripture. Hindi na panalawas kakabsat ket inadal tayo dahil dyan napintas na topic no apay nga agpaay kada tayo iti nasantuan Biblia. No kasano iti panakaited na ket kasanumet iti panangited ni Apo Diyos kada. So ngagyaman tayo ta daytoy ket maadal tayo manen kakabsat. Ngem kahit sakbay ti amin kayat ko nga kumablaaw. Aday ti maysa nga baro nga gayem tayo nga aday ijay Wales. Itinagan ng kakabsat ni Sister Michelle B. Agramon. Idi napanalawas inusar ko digiti example ngam awan itinagan. Ngem kahit ko nga ilatak na ito'y itata, nga dayjay nga kabsat nga agsalsaludsod, nga isu iti agsapul iti lawag, isunan ni Sister Michelle. Dayjay nga kabsat met nga no agsurat ni Sister Michelle ken kuana, ket ited na met kanyak dayjay nga surat. Dayjay nga salsaludsod ni Sister Michelle. Isuna met ni Madam Lilibeth Crisostomo Agno nga taga Bisaya Bintar Ilocos. Iti pagsidaawak ni Sister Michelle ket i-share na kadagiti gagayem na daytoy met kakabsat na adal tayo iti Sabbath School Lesson. Idi malam iti Sabado. Lockdown nga ro niya. Pagamulanganen aday iti nagayab kanya ni Sister Helen nga agkawili. Ni Sister Helen nga agkawili ket taga Almaguer, Bambang, Nueva Vizcaya. Member kakabsat iti Almaguer Seventh Adventist Church. Dagitoy nga kakabsat kadwada ni Sister nga Gloria, ni Sister Nelly, kindigiti daduma pa napanday iti balay ni Sister nga Gemma Concepcion iti Aritaw. Ket binuya da dayjay adal iti napanalawas. Manipod di jayon nakadadun iti salsaludsud mi nga ngani maysa nga oras nga nagiinadal kami iti Biblia. Ket kahit kung asawen daytoy nga mapaspasama nakas ka ni Sister Michelle, kasada ka da Sister Helen, ni Sister Gloria, Sister Nelly, ni Sister Gemma, the Brother Jeff, nga mapaspasamak nga no, addan daytoy nga mabuya da ket they share it, ket agsisinnaludsud da kakabsat, napintas nga wagas iti panagatan. Sirken tayo iti leksyon tayo itata. Iti Biblia na amuan tayo kakabsat nga naisurat gapu iti ayat. Sino dayjay agayat?
ni Apo Diyos. Tipanggap ni Apo Diyos kakabsat, ket isu dadya isalakan na, dadya nga ayayatin na. Dadya iti binukel ni Apo Jesus a misyon na. Iti kunana ni Apo Jesus, iti addaturabaw ti daga, nga iti mission na ket I come to seek and to save that is lost. Biruken na, ken isalakan na dagijay nga napukaw. Dadya kakabsat, tapno, dadya napukaw, ket datayo dadya napukaw, ket masarakan tayo met dadya dalan nga agsubli ken ni Apo Diyos. Inted na daytoy nga Biblia. Iti paset a mayulo nga naikabil kakabsat, iti adalen tayo tata. Isu iti masarakan iti Deuteronomio 31 versikulo 26. Basahin ko muna iti English kakabsat. Kunana, take this book of the law and put it beside the ark of the covenant of the Lord your God, that it may be there as a witness against you. Iti kunana kabsat iti ILOCANO Bible, alain nyo daytoy a libro iti linteg, ket ikabilyo iti abay iti lakasa iti tulag ni Jehova a Diyosyo, tapno isu is ti saksi a maikaniwas kenka. Adda to'y kakabsat iti paset iti Biblia. No alain tayo kami, adda kakabsat iti divisions iti Biblia. Iti kunana ni Moses, uno kunana na Apo Diyos ni Moses, take the book of the law. Anya digito'y kakabsat nga paset iti Biblia. Itid ko as background ti panagadal tayo kakabsat, the major divisions of the Bible. Umuna, dayjay kunatay ti daan na tulag, isu dayjay the law. The law. Isu ti kunana dito, alain nyo ti libro iti linteg. Anya digitoy, the law are the books that were written by Moses. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Di sumano nga division iti da natulog kabsat historical. Manipud met ken Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, 1st and 2nd Chronicles, Ezra, Nehemiah, ken Esther. Iti may katlo nga division iti daan natulog kabsat. Isu dayjay kunatayo nga the books of wisdom. Isu na did surat ni Job, Psalm, Proverbs, and Ecclesiastes. Iti may kapat kakabsat division iti daan natulag, isu dayjay kunatayo nga the major prophets. So that iti major prophets ni Isaiah, Jeremiah, kanya libro ti Lamentation nga surat ni Jeremiah, Ezekiel, kanya Daniel. Sa tayo tumapan kakabsat, digadi maudin apaset iti daan natulag, these are now the minor prophets. Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, and Malakay. Iti daan natulag kakabsat, adamit na dyan ko natayo nga the gospel. Okay? Anya digito yung libro ti gospel. Matthew, Mark, Luke, and John. Sa dayjay may nga libro iti Acts. Isuna iti this is the history of the church. Iti may katlo nga division iti parutulag isu dayjay ko natayo nga Pauline epistles. Digito'y kakabsat na libro isu digito'y insurat ni Pablo. Romans, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians, 1st and 2nd Timothy, and Philemon. Sa tayo tumapan iti general epistles, isuna iti Hebrews, James, 1st and 2nd Peter, 1st and 2nd and 3rd John, ken ni Jude. Santo dayjay apocalyptic writings nga isuna ti Revelation. Importante nga amuan tayo daytoy kakabsat, tayo dayjay pan nakagrupo-grupo with the divisions of the Bible. Isu lang iti mangtulong kada tayo, iti leksyon tayo nga po nato how to interpret the scriptures. Tapno amutay iti background na, amutay iti panggap na, dayjay nga basahin tayo nga libro.
No alayon tayo kakabsat, aday tiket ko nga itud kada kayo nga may nga banag. Umuna, in 13th century, iti Biblia kakabsat ket puro nga chapters laeng. No basaem ko may iti Genesis chapter 1, chapter 2, chapter 3. Kasano nga maalad na tayo chapters iti libro ti Genesis? According to history, no may sa ko mga page kakabsat tinang isuratan da intun no napunon da may sa nga page kunanan this is chapter 1. Apan da may sa nga page this is chapter 2. So the Bible was divided into chapters in the 13th century. Ngam dagiti scholars kabsat kinita da iti panakaisurat iti Biblia, and then they group again the words dagiti na isurat into verses. It is 16th century. So iti 16th century kakabsat, adan iti Biblia, adan iti chapter na, adan iti verses na. Sa ludsod kakabsat ni Sister Rochelle, Pastor, ayan na nga ruden, dagitay original nga manuscripts. Again, according to history, the original Greek manuscripts which we do possess today, igiganan dagiti scholars kakabsat. Ket naidulin kakabsat iti various na museums ken institutions nga adda most likely they are located in Europe. Apay nga di Europe kakabsat, we must know nga the Europe was the center of Christianity. Sakbay nga napan kakabsat iti New World, which is the United States. Dayjay kakabsat, Europe is the center of Christianity. Ijay iti nangikabil dati ijay adu kakabsat nga apanda ijay Holy Land tapno isave da iti Israel ken Jerusalem from the invasion of digitoy pagpagano kakabsat. Ket naala da digitoy nga writings. Another one I would like to give you is the Chester Beatty Papyri, which is one of the oldest fragments of the New Testament, is kept in the University of Michigan, United States. Apan tayo kakabsat ka dito leksyon tayo anya. Aday ti talo nga word na dito gamin. Talo nga word nga kaya tayo nga ti title na isu der language, text, and context. Namuan tayo kakabsat nga iti major language na nausar nga panangisurat da iti Biblia isu iti Hebrew, Aramaic, and Greek. Isu ngano, alain tayo, iti leksyon tayo, how to interpret the scripture. Awamit siguro kada tayo kakabsat, iti scholar, winuman mano digiti scholar, nga inadalda iti Aramaic, inadalda iti Hebrew, inadalda iti Greek. Tano alain iti background kakabsat, iti Seventh-day Adventist, if you go to theology, College of Theology, the University, manong nga semesters kakabsat, nga alain dagiti ministers, kuno dagiti papastor, dahil sao, kuno dahil subject na Greek. Damit ti Hebrew da. What is the reason? Tapno maununag kakabsat dahil interpret dahil sao ni Apo Diyos. Isu nga dawatag kada kayo kakabsat nga amun tayo anya, nga intun no adalin tayo dahil language. Iti importante kada tayo nakadanon iti Biblia, iti language nga maawatan tayo. Siya, may sa ILOCANO, iti Biblia, ganagtata, ILOCANO Bible, iti Biblia. Patyan tayo, so tinadal tayo, when we come to read the Bible, we will umay tayo nga napnuan iti pamati. Anya dahil nga pamati, patyan tayo, nga dahil ito yung iganan tayo, anyaman a language nan itata. English man, Tagalog man, Pangasinanse man, uno anyaman a language. Patyan tayo, nga dahil pan nakaiyulog na, when it was interpreted or translated into our language, it is the nearest to the original. Okay?
Mapantayumat da second word kakabsat, isu da text. Dito text, isu nga da ko na tayo nga versikulo, kapitulo, versikulo. Iti may nga libro, it is divided into chapters, and the chapters are divided into text or verses. Ada digiti verses nga titidog, adamit digiti verses nga ababa. I'll give you example of digiti ababa nga verses. Umuna, digiti kunata di John 11. Anya inarabin ni Apo Jesus, Jesus wept. Ni Apo Jesus, iti palagipan na tayo, iti digiti aramidin tayo, isu digiti kunana nga remember Lot's wife. Laglagi pa yung asawa ni Lot. Uray pa yung kakabsat ni Pablo. Ababa, digiti verses na kunan ako pray without ceasing. Ababa, taapay, no daduma, iti tao na laka kakabsat nga laglagipin tayo, may memorize tayo digiti ababa. Itatamapan tayo digiti sa unga context. Anya iti kayat ng asawan digiti sa unga context kakabsat. Digiti context, isu digiti words, when a group of words nga isu iti mang-explain digiti praise when the verse kakabsat kadagiti meaning na. Okay? Itad ko digiti actual meaning iti context. Context is the words that are used with a certain group or phrase that will help explain the meaning. Naala tayong digiti terminology nga kayat tayo nga adalin itata. No anya digiti language, naman tayon. No anya met digiti text, naman tayo met ket anya met digiti context. Iti saludsod itata, apay nga inted ni Apo Dios dayto nga Biblia. Anya iti panggap na kakabsat, iti panggap na masarakan ijay mikadua a Timoteo, 2 Timothy chapter 3, verse 17. Dayta iti panggap iti Biblia, basaak kakabsat, that the man of God may be complete, thoroughly equipped with every good work. Dayjay iti New King James Version. Iti Amplified, dayjay complete kakabsat, kuna na complete and proficient. Iti Living New Testament, dayjay complete kakabsat, kuna na ket very, kuna na well prepared in all point. Dayjay complete, iti revised standard kakabsat, sumit lang dayjay sa unga complete. Kaya lang sa wet, no alain tayo, iti ILOCANO kuna na, tapno iti tao iti Diyos na anay kuma. Ket masuruan ang naimbag iti so amin nga aramid iti nasayaat. Anya panggap iti Biblia? No basa iti Biblia, iti kayat ni Apo Diyos kabsat, siya ket nananayak, I will become complete. Kasanong agbalin a complete iti maysa nga tao? Basahan tayo manin kabsat iti verse 16. Iti mikadua lang at Timoteo kapitulo 3. Kunana, all scriptures amin asurat. Kunana, amin asurat is given by inspiration of God. Is profitable. Iti English, ILOCANO, naimbag kunana. Dahil sa a profitable, naimbag. Naimbag nga niya. Kunana iti English kakabsat, naimbag para iti doktrina, naimbag para iti reproof, para iti correction, para iti instruction. No alain tayo gayang kabsat, tapno iti maysa nga tao ket agbalin an-anay, so that a man will be complete. Iti kunana ni Apo Dios, inted na daytoy surat, He gave the scriptures through inspiration. Tapno iti tao will be instructed, anya, will be instructed, will be reproved, will be corrected.
Into no agbasa ak dito'y Biblia kabsat. No daduma dadigit at tao nga di da kay tagbasa ti Biblia tapay matignar matubngar da. Handa kayat iti agbasa ti Biblia tapay matinggar da. Handa nga kahit ngagbasa iti Biblia tapay mababalaw da. No adda iti ugali iti tao nga saan na nga kayat ti mababalaw. Saan na kayat iti paisuro. Handa nga kayat iti patinggaran. Kakabsat, dahil panggap ni Apo Diyos kat saan to nga maatad kenkwana that man will become complete. Amun tay nga rot nga dahito nga Biblia na patag. Anya, dito nga Biblia kat na patag. Apan tayo kakabsat iti kuan tayo anya. Amun tayo nga ni Moses in surat naman iti libro iti Deuteronomy. alaan tayo Deuteronomy. kakabsat kapitulo 32. Di kunana ni Moses, set your hearts on all the words which I testify among you today, which you shall command your children to be careful to observe all the words of the law. And yet advice ni Apo Diyos kabsat to observe all the words of the law. Nubasain tayo kakabsat iti Biblia, taday lo nga inatal tayo that time, dahil libro iti law nga impakabil ni Apo Diyos giabay iti lakasa iti tulag. Dagitoy dagijay libro nga insurat ni Moses. Anya dagitoy nga libro? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Kadigiti Israel, idi nga katungtong ni Apo Diyos nga inpanguluan ni Moses, daytoy pailaeng iti Biblia kanyada. This was only the scripture for them. Ngamda tayo kakabsat, adat, when adaan tayon, dahil Biblia nga complete, 66 books, the Old and the New Testament. No alain tayo dahil balakad ni Apo Diyos ni Moses, nga ti kunana, to observe all the words of the law. Kaday nga panawen, iti pagbagana, nga obserbaran da, dahil libro nga insurat ni Moses. Kaday iti panawin tayo met kakabsat, iti ibagbagamit ni Apo Diyos to observe all the words. Saan nga radya langinan insurat ni Moses, no di ka din aminen apaset iti Biblia, we will come to observe and obey. Tapay iti kunana, for it is not a futile thing to you, and by this word you shall prolong your days in the land which you cross over Jordan to possess. Napintas kakabsat iti panggap ni Apo Diyos kadigit Israel. Kunana inted kun iti Biblia, nakasaganan iti panagbalasi yun iti Jordan. Tapan yun at tagikwaan iti naikari adaga. No basain nyo, iti amin anay surat. Ket no tungpahalin nyo, digiti amin anay surat. Anya iti kunana ni Apo Diyos, saan to nga awan ti kapaypay an nakatakay. Umatid tupay iti panagbiag. Dahil kakabsat iti panggap iti Biblia. Anya di panggap iti Biblia, tapno agbalin tayo anananay will become complete. Tapno matidog iti panagbiag tayo. God wants nga anak na nasayaat iti panagbiag na. Their life will be complete. Their life will be healthy. Babayin iti panagtungpal iti saunapo. Apan tayo kakabsat dahil sa unga context. No, aday iti babasa gamin nga Biblia, wano paset kakabsat iti Biblia, nga basain tayo nga paulit-ulit. Kasi pangarigan, that the words nga mamindwa nga mausar, mamitlo nga mausar, iti may nga bersikulo in one verse or one text. Anya iti kahit nga sawan, iti leksyon tayo kakabsat, isu kasto iti bagana. Iti example nga iti na, isu iti Genesis chapter 1 verse 27. Genesis chapter 1 verse 27, kunana, so God created man in His own image. In His own image, He created them, male and female created them.
Anya dayjay nga balikas kakabsat nga ulit ang mamilo iti verse 27 iti Genesis chapter 1. Dayjay sao nga created. Anya iti kayat nang ibaga dito. Iti kayat nang ibaga kakabsat nga ni Apo Diyos laeng. I will repeat. Ni Apo Diyos laeng iti adda iti panakabalin na nga mangparso. Nga datayo nga tao, uray naman nagbasol tayo kakabsat. Naggapu tayo, iti ima iti Diyos, babaen iti panakaparsuan ni Abraham. We came from the image of God. Ket ni Moses inayon na pay, nga iti tao na isang sangayan. Very, very special. Apay, God the Creator use His own image tapno maparswa iti tao. Akas na ko nakita absat iti sao nga context. Mangilawlawag iti digiti problema nga balikas. Mangitid da kakabsat iti may sang verse, awan ita quarterly tayo, nga pang-example tayo laang, itid ko laang example, kada ito sao nga context. No, adda iti problema nga bersikulo, iti may sang nga kapitulo, kakabsat na hanyo nga maawatan. Iti aramidin tayo ket adalin tayo deje context. Anya je context? The group of words within deje mutlaeng nakalaan deje nga bersikulo at tumulong ang mangilawlawag deje nga bersikulo. Mangita ta kakabsat, no awan iti Biblia itaabay yo. How I wish you have your Bible. Ket no awan iti Biblia yo, markaan nyo kakabsat dito nga bersikulo. Ititid ko nga bersikulo, isu kakabsat iti Marcos 7, versikulo 15. Marcos 7, versikulo 15. No basain tayo daytoy kakabsat nga bersikulo, ket alaen tayon daytoy nga saan tay nga alaen iti context, adu kakabsat iti maiyaw awan. Tapay ibagadan ti kayat da nga ibaga. Basain tayo kakabsat. Iti English ko na there is nothing that enters a man from outside which can defile him. But the things which comes out of him, those are the things that defile. Amen. Iti ILOCANO ko na nakabsat, awan iti banag iti ruar ti tao ano sumrek kenkwana, mabalin amang rugit kenkwana. Sana inayon, ngem dagiti banag nga agtaod kenkwana, isuda iti nang mangrugit iti tao. No, dayto ILOCANO iti version ti basahin tayo kapsat. Ket haan tayo nga awaten wenno adalen dayi context na. Dakkel a problema. Taapay itinibaga na awan iti banag iti ruar kay nang asawen ti kanam nga sumrek ken ka nga mangtulaw, mangrugit ken ka. Ngumanya iti kahit nang asawen dayto kapsat. Kastoy iti panagadal iti context. Apan tayo kakabsat iti chapter 7 iti Marcos. Tapno maamuan tayo iti background na. Umuna, makita tayo kakabsat nga iti verse 2, daydig iti adalan mangmanganda nya, mangmanganda ita nya. Unana iti verse 2, ket nakita da adagiti daduma kadagiti adalan na mangmanganda anarugit dagiti imada kayat nang asawan saan da abinukuan. Iti kaugalyan gaming kakabsat iti Israel isu daytoy. Sakbay ka nga mangan agbugo ka iti maminpito adaras. Mamin ano? 7 times. Uri no nagbugo ka iti maminlima, dayjay imam narugit. It must be 7 times. Ket dagiti adalan kakabsat nagbuguda ngem saan da nga sinurot dayjay apa nagbuggo akas ugali. Ket kitain nyo nga ijay verse 5. Basahin tayo ti verse 5. Ket dagiti parisyo ket skriba
inintuod da ken kuana apay-apay nga dagiti adalam saan da masurutin ti ugali dagiti lalagay no di ket pananganda kadagiti immununa nga nabugwan. Dayjay iti background na wash hands, unwashed hands. Dahil tuno alaen tayo daytoy kakabsat. No kitaan tayo, iti kangkanen da ditoy, saan nga nyaman no di kiti, no alaen tayo iti Matthew, iti bagana, nga iti kangkanen da kakabsat, isu dayjay tinapay. Da kadi iti tinapay, nga narugit, awan, ta no iti tinapay kakabsat, saan nga narugit iti tinapay, no dilaeng kunari ket suoten da isu. So, no kitaan tayo dito yung ngarot niya, nga ijay panagadal kakabsat, adagamin iti saludsod iti pagleksyonan tayo. Ya saludsod yung pagleksyonan tayo ket kunana, what tools do you have? Anya iti us-usren no agadal ka ti Biblia. Siyak no agadal ti Biblia kabsat, I have my commentaries. Iti commentaries nga iti library, I have the Matthew Henry, the Adventist commentary, the DJ ko natin yung kakabsat nga no commentary pa, the Youngs, the Strongs. Nga mitirigat na, kadagiti kakabsat tayo, I'll go down to the level, apan nakabsat, iti level, dagiti kakabsat, iti unagtiglay siya. At dapat dagiti kakabsat, iti unagtiglay siya, nga ni awan iti Bibliada. No adaman iti Bibliada, ILOCANO laeng nga naited kadakwada, idi anabaw ti saranda. Ang yaman tayo iti kasya nga pamayan. Tapno maikan kayo kakabsat iti maysa nga advice, maysa nga suggestion. No alain nyo iti Bibliayo, kaslala usarentay kabsat daytoy Marcos 7 usarentayo anya. No basaek kakabsat ito'y versikulo 1. I'm giving you an advice. Kunana, ket nag-uurnong iti sibay dagiti Parisiyo ken dadumang eskriba naggapu ijay Jerusalem. I'm referring now kadaytoy no kasano panagadal iti Biblia. Ito'y balikas nga nag-uurnong kakabsat iti verse 1. Adda iti numero na dijay. Iti number na jacket number 6. Iti aramidem kakabsat, birukem iti baba, no anya iti bilang na, dahil number 6 kakabsat, dahil bilang ijay. Ket makitam, nga adadjay iti reference na, nga iti reference na kakabsat, Matthew 15, 1 ingana 28. Iso nga mapangkamit kabsat tapno maalam anaununag iti kayat nga sawen iti Marcos 7 apan kakabsat ijay libro ni Matthew. Anya Matthew 15 kunana ijay baba di footnotes tayo so sarentay kabsat dayti footnotes. Apang ka ijay Matthew 15 tapno i-compare mo, ipadam, idilig mo no anya itinsurat ni Matthew kas jemet jen surat ni Marcos. Ket kunana Jacob sat ket idin imayda ni Jesus iti skribas ken Parisyo. Isu diyan no basaan met ijay aday ti markana ijay di imayda number 3. No kitam di baba di footnotes number 3 ibagana met nga mapangka ijay Marcos 7. Ket kasjay iti kayat nga sawen. No basain nyo kapsat dagiti Bibliayo digitoy dayjay kunatay nga footnotes di baba. At di baba jay. Kaya nang aru nga sawen no kaya mo nga talaga ti agadal anaununeg uray no awan digitay komentaris mo. Nya awan digiti adupay nga tools mo. Babaen dayti Biblia kakabsat idalan na kani Apo Dios itinaununeg a panagadal. Subyan tayo dayjay kunana ni Matthew kakabsat ken ni Marcos anya ket idin nga tinubngar ni Apo Jesus isuda. Basahe kakabsat kunana iti verse 8 basahe kon iti Mateo 15 kakabsat nga isumet laeng iti
The same situation kada diyang Marcos 7. Iti ko na ket dagitoy umili dawat dayawon na dagiti bibigda ngem ti puso da adda iti adayo kanya ngem bareng-bareng iti panagdayaw da kanya nga isuro da dagiti sursuro ti bilin dagiti tattao. Iti footnotes kakabsat adda iti number 7. Iti number 7 pasami jay Isaiah 29:13. Kayat nangarog nga sawan, idi at tinugnar ni Apo Jesus, dagitoy nga parisiyo ken iskriba, nga nang dilaw kadagiti adalan ni Apo Jesus, anya dinilaw da, nga narganda iti narugit. Haanda nga nangan tinarugit, da iti kinandalaeng kakabsat, iti Matthew verse 2, unana, di da bugwan dagiti ima na numanganda iti tinapay. Ibaganan iti verse 2 iti Matthew nga iti kinandigit adalan tinapay. Tinugger ni Apo Jesus isuda babaen iti panangusar na. He quoted directly from Isaiah chapter 29 verse 13. Kasjay kakabsat iti agadal anya, kasjay iti agbasa. No, agbasa ka sulsulong nagadadal, kitaem digdi footnotes. Be very careful. Namuan tayo tatano kasano iti panangibaga, iti context. Adu pwede digdi context nga kahit nga adalin ko ang pabsat. Ngem saan apaset iti leksyon tayo, nang iti daklaeng iti example. No kasano nga panagadal iti sao ni Apo Dios. Dati adadalan tayo tata how to interpret the scriptures. Kasano pa nang interpret the scriptures kabsat? Umuna, amun tayo, dayjay panggap ni Apo Diyos nga agpay kada. Anya di panggap na, tapno sikaken iti siya, will become complete. Balintay nga nang ket intun no adalin tayo ti sao na Apo Diyos kabsat. Umasidag tayo, agpakumbaba tayo, dahil ti pamati. No, dati mabasa tayo, ket babanti sao na Apo Diyos, ket tugnaran na tayo, kuna tayo Apo yaman. No, dati sao na Apo Diyos, ket balakadan na tayo, iti ko na tayo Apo yaman. No, adda iti sao na Apo Diyos, nga tinggaran na tayo, iti baga tayo Apo yaman. Tapay, iti panggap ni Apo Diyos, isalakan na, to make us complete. Namuan tayo kakabsat, nga naman pa iti original nga language nga inusar iti Biblia wenno dagiti nagisurat nga pinaltiingan ni Apo Dios. Anya dagiti Aramaic, Greek, ken Hebrew. Awan kadatayon, we don't possess them. Ureno da kanyak dayjay kabsat. Haan punto nga mabasa nga nanan. Why? Because these are foreign languages. Iti kayat na laeng nga ibaga kadatayon. Intun no iganantay iti Biblia. Anya iti Biblia nga iganam, iti Biblia nga iganag tatakabsat Ilocano. When I read the Ilocano Bible, I read in faith nga daytoy ket sa una. Intun no agbasa met kakabsat. Kitaek dagiti grupo na. Tapno dayjay iti mangtulong kanya the divisions of the Bible. Intun no agbasa I read the verses. I read the verses. Ket intun no umay dayjay problema nga saan ko nga maawatan. Agpaitulong nga kinapo Dios ket Apo tulungan na. Kasano pa ng sulbar, you go to the context. Intun no maadal tayong dayjay context na dayjay ket na baga na kabsat. Apay nga kastoy iti naisurat within the context. Ni Apo Dios ilawlawag ng tumetlaeng kada. Akas dayjay inadal tayo. Gagayam iti Marcos 7 versikulo 15. Saan nakakabsat nga ibaga nga mabalintayon akanen iti ano. No dikit di dagijay sao nagkapu iti unay nga isu dagijay sao nga saan anaimbag saan nga sao ti ayat dagijay iti manggugit iti tao. Ni Apo Dios iti mataypay. Iti inadal tayo kakabsat ket papantayo kini Apo Dios kita. Amuan tayo
nga iti sauna, isu iti puso. Iti kararagmi, iti sapay kumata daytoy simple nga panagadal tayo. Anyo inadal tayo kabsat, iti inadal tayo, the language, the text, and the context. Tapno daytoy kabsat, nga inted ni Apo Diyos kapay kada tayo iti panakaisalamat. Ket isu, ti mausar. Iti kararagmi, ket sapay kumanga iti Santong Espiritu nga inusar na Apo Diyos nga nang ipaltiing, kada ito'y nga nasantuan na bigla. Isumat laeng dahil nga Santong Espiritu nga mangipakaamu kada tayo. Dahil ayat ni Apo Diyos kapay. Pagkararag tayo. Naindaklan nga Diyos kamaming dapat sa tila. Agyaman kami, taindanon mo kada kami Diyos, tinapatik masa. Dimanon itinasanton nga Biblia, iti lingwahe nga maawatan mo. Agsipod na kayat mo nga danunan na kami, iti puso ken isip ni, iti banag nga maawatan mo. Isungumay kami itataw Diyos nga tiyaman. Ket no bilang nga danto Diyos ti iti parikot, nga iti panagbasa mi ket sa amin nga maawatan. O Diyos nga man nakabalin amin, derbi turong na kami. Iti sino man apamayan, iti anyaman apamayan. Iturong na kami iti sino man nga tao Diyos. Nga mabalin mo nga usaren nga isu iti mangilawag, dagiti parikot nga isu iti mabasbas. Nang nangruna o Diyos dapat. Nga iti Santong Espiritu misukamay iti mangidalan ng Diyos. Aramidem akas panggap mo. Nga inton no kagang mi de tinasantuan nga sa. No kasapulam o Diyos nga tinggaran na kami. No kasapulam o Diyos nga babalawan na kami. No kasapulam mo Diyos nga sursuruan na kami nga agpaay iti kinalinteg, ama aram. Tapno dahil panggap mo nga kami katapay balin nga nananay. Maaramid. Agyaman kami o Diyos, tadenggan digiting karar. Kidawatin mi o Diyos nga bendisyonan, dagiti kakadwami nga nagitadal ita. Idanon mo o ama, dahil ang ayat mo pa. Itinagan niya po Jesus tinawag. Amen. Amen. Iti panagpakadami kakabsat, pagpakada kami nga nakuhan, iti namnama, ngayon doon umay nga lawas, babayan iti tulong niya po Diyos, babayan iti para agkakadwa tayo man. Ni Apo Diyos namang bendisyon kada kayo, ay ayatin na kayo na Apo Diyos sa akasmet iti panagayat ni kada